Brouh haya rao no pho mai ma chári ou. Te chung le brouh haya no ha. Aro pho mai le chári. Location le, that is secondary. Chung thanai thangya. Mai chári ra di. Right to food. Where is the constitution? Buktu abo ain le thana. Nini chwng genuineness khaina nangnai, omo ni pore se. Acha, sir. Rwnai norokni je manna tongmani, je mansai. Nangni state sorkar. Lakai pho chari radi, nang pho 651 ma chini sir song jai khe pai pore, abo ba simai ya jang no sir. Chole ba sa bro le the ma sa ha. Abo chung. Chole ra. Acha sir, saha ja ja ma se ya ma jang sa no rom thanai. Sapai me ya. Chini sir song jai khe na abo. Okay, je kala no ni ki. Non October starting ni theke construction joma di hinai saka. To borok bo norok no sai tong na. Je i kala lagong thana nang nai. Construction joma. Onek age ni sajak tong je construction joma na nang nai. Hingkhe norok jodi time di construction joma khe tabuk jora tei already central government ni oro thang kamo, thangwi borok kok sai kamo, complete wng kamo. But tabuk ekta jinis norok khe di, o October ni bisingo joto ni joto problem tong. Problem no solve wngnai, October ni bisingo norok kisa construction joma di, November ni bisingo jate solution wngbai nai ja. Acha, chu cylinder riha rinai. Nai chi yo mai ro, state sorkar ni ching ho budget tom le kai state ni. Abo no pho char ra di sa. Sir, one request, matang se, je taoh 651 family, je 6, 7 month, mairung pending taoh mai ya. Ang khe ta puja ni kmani ar khe tongnai khe jang bo samung tanai concern letter phai khe bo somoi nang phira nai. Son no release ra di, sorkar ni skang bol ke, skang lai thanaima rao pho sorkari, state sorkar bai centre sorkar khe ye mairung ke, brekhe lenden lai le brang sinai, abdi khe advance 1 month, 2 month ni release khe chara di, lugo proja betha khe si rai ha, ling ha, ang bai nrao sorkar no chung request khe ou, ang bai je nrao to 650, kala logang already submit ya kho pho mung le nrao le hui sapai ha. Sub divisional magistrate thing yo, Bandarima five family, Ultasora, 26 family. Abdi tong khe already je concern letter ri ya pho se, already nang government thing yo se, asuh boro zaga o khe ba asuh boro zaga location. Tini yo bodei khe, lugo proja mairung maikha ma chaya ong ye nokha talchaima running ong ye tongmo no nai ni hing ye, Kanchanpur sub division ni DCM sir, bromnang sir Vidyasagar bung phaisa ye Naisingpara wo public meeting call khe phai ou. Bo public meeting yo joto lugo proja pho no kthum ye janja ni choungmungma pho no salai ou. Himba boro wo mungha mairung maikha ma chánma kautma le thaiha pho no sanang ya khe ye, thaiha pho no kroi hindei no ong ye tong ou. Mami sing khe boro wo bung saphai ou, Monu Solingta bu cancel ongphi ha khe, akhe Hajasora wo bu cancel ongphi tha khe, taoh wo le kala logang thanma ba panda wo nrao joto mung soi rilai ye naigra di, bo ni soi ripaimo ni yakgu wo sing khe, nrao no mairung maikha chánaima ba panda wo central government bai chung thanng ye salai nai hing ye boro wo bung khe bodei khe sa ye tong ou. Khe, boro wo concern form soilai ye kala logang thanngnaima ba panda wo jai khe lai pho, mairung maikha le daiphroi se ma chálai ni ya na dong hing ye ma choung ou. Bo concern form tuiphi se central government bai thanng salai nai sing khe betha khaukchima se ong ra nai, baluh ra nai hing ye aini choungmungma wo bodei khe ma tongphi ou.